Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg na, nyob txhua txhua lub teb lub chaw hnub ne, zoo siab nej rov qab tig nrog kuv channel Hmoob Nyab Laj TV no. Hnub no ces kuv coj peb mus saib xyuas peb cov teb es nyob puag tim peb qhov taw roob es ze ntawm peb tsev na. Ces tsam no ces kuv tseem yuav nce mus saum peb thaj teb es nyob ntawm peb tsev. Ntawm no yog peb lub nroog na, peb lub nroog ces hu lub zos xwb na. No ces yog peb lub zos, peb lub tsev ces nyob ntawm no, tsis yog lub xiav xiav no, yog lub me me nyob ntawm no xwb. Peb lub tsev lub no, no yog peb lub tsev laus. Cov no mas yog peb cov Hmoob nyob hauv peb lub zos no lawv kuj coob kawg nkaus, lawv kuj puaj muaj tau 100 tawm, 120 tsev nyob hauv lub zos ntawm no. Ces tam sim no ces kuv nce mus saum toj saud ces kuv mam thaij rau peb xyuas qhov siab zog me ntsis. No na, no ces kuv tsis nce mus, nce mus saum roob no ces siab siab li na. Nce mus puag saum tej pob zeb xwb na nej saib, nce puag saum tej roob pob zeb saum no xwb, siab kawg nkaus li os. Peb mas muaj ib qhov teb me me nyob saum no es, qhov teb no mas cog ib co pob kws lawv hu ua pob kws nplaum na. Pob kws ces nws muaj pob kws txuas thiab pob kws nplaum ces peb thaj teb me me no ces cog pob kws nplaum xwb. Pob kws txuas ces cog tsis tshua zoo ci noj ne, ces peb ceg no ces ho cog ib qhov me me ntawm no tias tau ntais mus ci noj. Saib na, peb cov teb ces yog cov no, txij ntawm cov muab muab pob kws los nce mus saum no, los li pem no, ho mus rau tom no na, ces nce mus pem ob peb txooj pem mus puag tod, rov qab los no, rov qab los ntawm no los saum no xwb, muaj li no xwb. Ib qho tsawg tsawg me me li xwb na. Cov teb ces qhov qhov zeb thiab siab kawg os. Saib hauv na, kuv mas puag ta mas qos puag tim lub, muaj tuaj npaim puag tim tuaj, es muaj txoj kev hauv no ne, kuv taug txoj kev no kuv nce hauv no tuaj cov zaub nyug no kuv thiaj tuaj no, los tsam no kuv thiaj nyob saum no na. Peb lub tsev ces lub hauv no puag ta kuv twb hais nej sawv daws paub. Pem no ces kuj yog cov zos na, peb lub zos thiab. Cov no yog cov tsev loj kawg nyob ntawm peb lub zos, tsev tshiab. Cov no mas yog cov tsev, cov tsev laus mas yog cov no ne, ob peb lub no mas tsev laus. Cov tsev tshiab mas tej lub xiav no, tej lub tom no mas yog tsev tshiab. Yog lub zos no mas nws muaj ib lub nrag ntev ntev mus puag tid thiab, puag tim no thiab, tab sis tim no mas nws ho txiav ib qho nruab nrab ntawd es ua ob sab lawm. Sab tid ces lawv hu ua Lub Huaj A, peb tom no ces hu ua Lub Huaj B na. Saib no lawv tseem mus ntais pob kws los, lawv tseem caij motorbike mus ntais pob kws los na. Peb lub hav no mas kuj dav kawg nkaus, dav kawg nkaus. Puag tim tej txoj no mas yog txoj kev loj es qos puag nram cov nroog loj tuaj pem peb toj siab no. Kev puag tim no, yog txoj kev no ces tuaj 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 li no ces mus kiag nraum no ces mus puag tid lawm. Qhov ntawd ces yog txoj kev tuaj pem peb toj siab nyob rau Nyab Laj. Saum no mas yog peb phab zoov na, peb phab zoov mas siab kawg nkaus, peb phab zoov mas nyob puag saud, siab kawg kawg li. Phab no mas siab siab nce puag saud, siab siab yam tej lub tid na. Tab sis nce mus saud mas fab fab li ces ntshe kuv tsis nce mus saud. Tuaj no ntsia xwb, saud ces nej saib na, noog ces kuj ya coob kawg nkaus pem roob pem thiab. Coob kawg li os. Pob kws no ces kuj ntais ntais noj tas li lauj. Nej saib cov pob kws ces kuj muab ntais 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 noj tas li ces nyias ces twb tshuav cov kav xwb ne. Pob kws no ces tsis yog cog thiab, tso tseg cog tias ces noj xwb na. Yuav fuam mob thiab lauj, yuav mag mob yam ob peb hnub yav tom ntej ces los los nag li. Tau hnub ne tshav tshav ntuj li kuv thiaj tau tawm mus nrog thaij video xwb, tsis yog li mas los nag kawg nkaus li os. Saib saum tej ntoo no saib puas muaj lub puav nkawj. Nkawj mas ces xyoob mas kheev kheev ua saum tej no heev. No ces yuav nce mus xyuas saum tej me ntsis saib. Ces peb sib nce mus saib xyuas me ntsis. Saum tej ntug zoov saum no mas tseeb tiag, cog mas ua tsis tau noj li os. Saum no mas muaj nas tej ces nas los nrog yus noj noj cov pob kws li na. Cog ze ze cov taw zoo li no ces kuj muaj cov nas noj kawg nkaus li ces kuj ua tsis tshua tau noj li os. No cov zoov ces pem peb ces cov zoov zoo li no xwb, ntoo ces zoo li no xwb na. Pob zeb mas pob zeb tiag tiag li, roob zeb roob tsua ces peb cov no mas thiaj roob zeb roob tsua tiag tiag li os nej saib. No mas tsis muaj me qhov av kiag li, tuaj txog siab li no mas tsis muaj av os. Siab li no mas nws yuav muaj pob zeb xwb tsis muaj av kiag li na. Ub, pem no na, pem no ces yog ib lub qhov, qhov ntej noog na. Noog ces kheev kheev ua zes hauv lub qhov zeb hauv no na. Lub qhov zeb no ces ceem xyoo twb ua na nej saib. Peb ces thaum me yaus ces kuj tuaj muab cov no txhim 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 li no tias kom hauv no muaj noog los ua hauv no mas yus tau nqa noog hauv no. Nej saib lub qhov zeb no zoo kawg nkaus tob tob puag hauv na. Ceem xyoo nws twb ua, lawv nyuam qhuav muab tsis ntev xwb. Kuv ces tab sis tsis muab lawm, tab sis yog cov me yaus na, ces xyoo twg los lawv kuj tuaj no muab ib zaug ob zaug na. Nws lub qhov no zoo zoo li ces ceem xyoo ces nws sij los ua hauv na. Ces lawv kuj muab tau cov me nyuam ntau kawg nkaus. Tsam no kuv tuaj ncig xyuas me ntsis tej niag ciam teb li no saum no xwb. Ntshe tsis muaj dab tsi ces kuv tau rov qab los. Ces ntshe lub video no ces ntshe yuav so li no xwb ces peb mam sib ntsib dua lwm lub video yav tom qab na. Ces peb mam sib ntsib dua na. Tej zaum lub video no so li no xwb ces kuv ces yog ib tug ua cov video thaij li no teb chaws nyob rau pem peb toj siab Nyab Laj ces qaum teb qhov chaw hu ua Has Zas, yog ib qhov chaw zoo tshaj plaws rau cov roob pob zeb ntau kawg nkaus li no. Yog ib qhov chaw rau cov neeg tuaj saib xyuas coob kawg nkaus. Cov Meskas mas kav dub Meskas dawb mas tuaj coob tiag tiag li ntawm peb lub teb chaws no. Peb cov Hmoob los lawv cov Hmoob nyob tom Meskas los lawv kuj tuaj txog no tiag tiag li thiab os. Twb tuaj nyob hauv kuv tsev hauv ntev thiab os. Ces kuj yog ib qho zoo kawg. Es nej cov nyob deb nyob ze los Nyab Laj kuj yog ib lub teb chaws zoo kawg nkaus es lawv kuj txwm ywj kawg rau cov neeg tuaj xyuas ncig xyuas teb chaws es yog nej cov, peb cov Hmoob es nyob deb zog ces nej ho saib pom video no ces kuv hais rau nej, nej tseem kav tuaj na, ua ntaub ntawv txaus txaus tseem kav tuaj ces yeej tuaj yooj yim kawg nkaus xwb na. Tsis muaj dab tsi yuav nyuaj na, peb cov Hmoob nyob Nyab Laj ces kuj txais tos kawg nkaus nej cov Hmoob es nyob lwm lub teb chaws tuaj xyuas thiab na. Peb no ces muaj ntau qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li ces seb yog nej muaj siab ceeb ces nej ho tuaj es peb ho mus ncig xyuas peb tej teb chaws no na. Tsis yog li no xwb os, tuaj txog peb no mas tseem mus ntau qhov chaw mas zoo tiag tiag li thiab, nws yog cov chaw nrov nrov npe ntawm peb Nyab Laj teb chaws xwb na. Ces nej pom kuv lub video no ces nej ho pab txhawb nqa kuv lub channel Hmoob Nyab Laj TV thiab es kuv ho muaj lub zog siv zog mus ua cov video ne rau peb sawv daws saib xyuas ua si na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm kuv lub video saum kuv lub channel Hmoob Nyab Laj TV. Yog nej saib pom ces nej ho pab muab kuv cov video share thiab pab muab kuv cov video txhawb rau lwm tus lawv paub txog lawv ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Ces peb mam sib ntsib dua lwm lub video na.